Hoy día vamos a hacer un video de slime, pero no lo vamos a hacer aquí, lo vamos a hacer en otra parte. ¿Ya? Y ella se llama Josefa y yo me llamo Agustina, para que sepan nuestro nombre. Y quiero dar un saludo a mi prima Maite, que también tenía una tienda de slime, pero con ella.